Este es un combo de soldadura profesional. Incluye su soldadura de estaño 7 milímetros, su pasta para soldar. Contiene su estación de soldadura con regulador de corriente, además de eso un cautín de 40 watts. Además incluye su lupa de apoyo más sus pinzas. Es ideal si quieres soldar de una manera más cómoda. Comenta soldadura para tener más información.